Hello teman-teman, welcome to my channel Jamie TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi hari ini kita bakal nge-review salah satu produk obat untuk meringankan gejala batuk berdahak. Nah ini cocok banget buat teman-teman yang mengalami batuk berdahak saat ini ya. Nah sebelum kita review produk ini, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, di like, komen, dan di share. Oke, langsung saja kita review produk Guaifenesin. Ini obat bebas terbatas, jadi masih bisa beli di apotek-apotek terdekat tanpa resep dokter. Ya, cuman ini terbatas. Oke, ini ada Guaifenesin ya, tablet 100 mg. Jadi ini untuk mengobati batuk berdahak ya. Ini dalam bentuk kotak ya. Jadi dia itu stripan. Dia itu satu strip ada isi 10 tablet. Nah, sebelum teman-teman beli ini selalu cek BPOM-nya ya, sudah terverifikasi belum, sini sudah terdaftar. Terus teman-teman cek juga tanggal kadaluarsanya yang ada di sini atau expirednya yang ada di sini. Oke. Nah, jadi indikasi atau kegunaan dari Guaifenesin ini yaitu meredakan batuk berdahak atau sebagai ekspektoran ya. Nah, untuk cara penyimpanannya, simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius ya. Untuk dosisnya, nah untuk cara pemakaiannya, dia untuk dewasa 2-4 tablet setiap 4 jam, maksimum 24 tablet sehari teman-teman ya. Jadi 2-4 tablet setiap 4 jam, maksimum 24 tablet sehari. Jadi teman-teman bisa minum 2 tablet ya, untuk dewasa 2 tablet dulu selama 4 jam, terus minum lagi 2 tablet, minum lagi 2 tablet. Ini maksimumnya 24 tablet sehari ya. Nah, untuk anak 6-12 tahun tuh, untuk anak 6-12 tahun 1-2 tablet setiap 4 jam, maksimum 12 tablet sehari teman-teman ya. Jadi untuk anak 6-12 tahun 1-2 tablet setiap 4 jam, maksimum 12 tablet sehari. Jadi 1 tablet aja ya. Jadi sekitar jarak 4 jam minum lagi kalau dia masih batuk berdahak ya, atau lendirnya tidak keluar ya. Nah, ini juga bisa untuk anak 2-6 tahun. Nah, anak 2-6 tahun setengah tablet ya, dipotong setengah tablet sampai 1 tablet setiap 4 jam, maksimum 6 tablet sehari teman-teman. Atau menurut petunjuk dokter, kalau bisa konsultasikan ke dokter dulu teman-teman. Oke, mungkin itu aja review dari Guaifenesin ini. Kalau teman-teman suka sama video ini, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, like, komen, dan share. Nantikan video saya selanjutnya teman-teman ya, karena saya hampir setiap hari mengupload video tentang kesehatan, tentang obat-obatan. Jadi teman-teman tahu nanti obat-obatan itu seperti apa. Oke, bye-bye.